Ayirradda Sidaamu Miidiyu Neetworke daa''ataanonna harunsano bero barri hananfe ki'newa mashalaqqe iillinshanni hee'noommonte gede Sidaamu dagara bayira wulatanna daafuraancho ikkinohu odeessaanchunna sharramaanchu Habte Yaaqoobihu hedeweelcho galtinosi xissonni tenne alame reyote baxxasi bero barrano hala'ladu ki'newa mashalaqqe iillinshanni keeshshinoommo. Kuni wedellichi Sidaamu sharro giddo addinni Sidaamu miidi lophora hattono Sidaamu daga wolaphora Sidaamu daga mittimmara sharramayi lowore assa keeshshe hedeweelcho xissonniiti tenne alame reyote baxxinohuna. Habte Yaaqoobihu ayeti maricho loosa keeshshi yaannoha ki'newa ninke deerrinni bero barra mashalaqqe iillinshummorono kayinni Habte qooxeessira isi ledo xaadooshshu noonsanna isi daafira shiqqe affino mannooti ledo harancho hasaawa assineemmo. Kalaa Argaw Ayyelenna kalaa Saamueeli Qaa'mew kowiicho stuudiyonke geeshsha dagge isi daafira Habte maricho loosa keeshshi, akatisi maricho lawawo, noosi ajuuja maati, Sidaamu wolaphote assi sharro giddono Habte qeechi maati yaanno harancho mashalaqqe insa ledo hasaambeemmo. Balaxe kae woshshattonke ayirrissine daggini daafira stuudiote geeshsha addinta galaxxeemmo. Habtere hasaawankera albaanni macciishshamino'ne dadille haransitine xawissineenna Habte ayeti maricho assa keeshshi yaanno widira hinga'neemmona macciishshaminohere haransite xawisittonke. Habte hoogankenni lowo geeshshaati giddo baalunkura hiiqqantinonkehu lowo geeshshaati lowo lowo beetto lowo jagina janna beettooti hoongoommohu. Habte hoongoommo korkaati Habte dixibbu shiinosina loosu batinyi shiinosi. Sidaamaho lowota hashsha barra diyaanno. Sidaamaho calla ikkikkinni xiibantino gosara baalate sharramanni galaa beettooti. Ninkera kayinni Sidaamaho Sidaamu gede lowo wulata raayyino beettooti, daafurino beettooti. Hatte ani afummo iso maalunni tenne uulla hee'reenna xaade diegennoommona gobba fulinkawaati xaadoommohuna Habte digoxanno, goxichu dinoosi beettooti. Lowontanni laalaataamoho dagasira gobbasira ayiddisira goxikki galaho. Dagasira yee minisiranna galtesira ree baino. Dagasira lowore assino, galtesiranna qaaqquullisira assinori nookkihaati xoqolaminohu na daga hoogginohunni roore qaaqquullu mure shiimaadda qaaqquulle afi'rino. Shiima galtesi shiimate. Lowo geya xissawo, lowo geya xissawo. Manni gobbara hee're lowo geeshsha daafure sharro albillicho haa're ha're koye hee're sharramahunni aleenni horontanni sharro astabaabare lowo geya taaggalamanni hakkoye tigilete sharrote guma illesino laikki angasino amadikkinni xoqolamasinni lowo geeshshaati xissiyonke. Reyo kalaqamuyitano ikkituro mito mito woyite reyo rosa hoongayi akati noona addinni togoo manni hedeweelcho baxxaa woyite kalaqamaari maati? Habte Yaaqoobihu reyo lowo geya wodana hiiqqitawo reyooti. Mannu duuchu garihu hee'rara dandaanno mitte dagarana. Mito mito woyite mitu manni mitte dagara wirro riqiwamaakki gedee manni no. Na ani afummosi deerrinni miteekke baxxeyo manni hattoo manni hatte gedee manni dagate kaayyote kalaqamasi umisi na Sidaamaho gutu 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 kaayyo mitte mitte jawa odakko to'eo gedeeti. Wolu manni loosa dandaannore wolu loosa dandaanno kalaqamara dandaannona hattita sa'uta calla ikkikki mulesi gambise afeyo manni daggawo ajuuja seekke tenne dagara godoweyo ajuujanna laalaatti ikkeyo darga iillitukki mereeroho tennera daye fulasi shiqe afeyosi manna lowo geya wodana hiiqqitawote. Konni daafira Habte yaa miteekke sidaanchu ama isi gedeya gamaa'mite ilte iillishshatto ikkite hashsha barra baalare woyyoore Xinqi'na yanna hakkoye baala agurre ka'ne tini daga dhagge, tini daga woga, tini daga taalleenyi, tenne daga ikkiteyo goorora la'a hasi're kae manchite daafureyonna hiiqqameyo gara shiqqe la''atto woyte hakko manchita gutamatto woyte shiqqite la'e tenne daga ikkine ka'ne mama hee'noommo, mamira iilla noonkeri hatto ikkine hinxeffinoommo yaannoha la'e hattee laala isi ledo gutante isi ikkawota la'e la''atto woyte hedeweelcho tennera daye fulasi lowo geya wodana ittawote, lowo geya xissitawote. Gutu jironkeeti Habte. Sidaama ikkinoommorira calla ikkikki mannu ooso kadantewori maafantewo mannu ooso miico afidhino dagara gutu jiro mitte jawa hoongoommona Habtere tenne giddo hakkeya yiniro mite dhaggete wole woyte yinannite. Dancha Habtere kayinsanni woyte guulcho ikkite ka'a hajo Habte rosisi gola la'nanni woyte addinni umo roso hanafi woyte dhaggete golinni hakkiinnino sae miinju golaati roso xiinxallihuna. Kayinni miidiyu widira hige dassate akati leellanno Habte aana. Tennennino duucha yanna miidiyu anfummonte gede Sidaami giddo hala'ladu miidiyi jawaatunna albira hige fulino miidiyi hoogasi kalaqqinosi laalanninna hattono tuqu xaadooshshira sa'u yanna giddo Sidaamu su'ma babbaxxewo gari xursiisate akati wole miidiyubbanni harinsanni gaado konne effire giwatenni konnira dawaro qolate miidiyu laalaante jawa noosina konni widoonni noosiricho ma garinni xawisa dandiinanni? Addinni Sidaamu giddo miidiyu kalaqamara assino sharro. Habte mittu waati la''atto woyte Sidaamu gede sammine la'neemmo woyte ninke dagate gede jawa dagaati gobbate giddo. Dhaggenkeno lowo geya jawate. Poletiku miico gimbe ka'ne sharrammoommo dhaggenkeno hala'ladote. Jironkeno diajjinote. Anfohuno diajinonke. Kayi lowo geya jawa daga ikkine ka'ne tenne wole daga gede dijitaale miidiyi qarqara dange leellinoommokki daafira jiroteno ikko dhaggeteno ikko manaado dagaati yine kiirreemmo mannira woroonni maafamme keeshshinoommona hattee leepho giddo callichu bayire muli yanna Sidaamu sharro roorinni 2010 dangammora albaanni kayise umisinni dafe umisi mine istuudiyo kalaqe Sidaama wirsa ikkaworicho Yutuubeteno ikko laittoro egennaamma Balayine Diinsamo gede Beetena Oxxeessaoo labbewore wole addi addi Awustiraaliyaho noore la''attora dandaatto, Awuroppaho noore poletiku miiconni fulte hadhinore kayinni tenne dagara aju batiro uminsa qeecha fultinore hakkuri manna qoe lubbote heedheenna daggawo ilama dhaggensa affawo gede kaimansa affawo gede wirsa worino. Hattee laala amade kaehu isooti. Iso iso albaanni balaxe kae wirsa ikkawore hatto dhagge qoe tenne daga leellishawore assihu mittu dino miidiyu ragaanni umisi uurrise. Hakkuyi gedensaannino di, di tenne callate ayyaanaame heeshsho ragaanni miidiyaho noosi beeqqo na kakkao hala'ladote. Hatti difultinote diegennantinote. Sidaami poletiku sharro iibbiteenna hala'lado ilama karsante dagge ka'e dijitaale miidiyu kalqe dagge ka'e dambalte wo'mitara alba habte ayyaanaame pirogiraame qarqarira loonsanni chaanalera seeda yanna loosa keeshshino. Hakkiino sae kae umisi miidiya wonay ummo gede Sidaama Heritage Network hattee kalaqe huuro xorshe gadadame buxuqqame yuutuubete hogowe ilamate wirsa ikkaware worino. Tewo yuutuubete gugile assineemmo woyte anfeemmori kuriiti. Hakkuyi gedensaanni tini daga xaano poletiku sharrose iibbita hadhuta huucce manni miidiya roorinni OMN huucce kae godo'lihu qeechi majjaha dikkino. Huucce dihakkoye callate. Meessihu poletiku xiiwonna hikko hekko waajje kae togo albira daa waajjehu yanna wole ilama huucce abbe kae tenne daga daafira woxarattawo gede assa keeshshino. Haammata Oromote ilama woloota addi addi qanso gobbate giddono ikko gobbate gobbaanni noore Sidaamu daga daafira woxarattawo gede lowo geya xiiwo assanna la'nanni hatti naqaashsheho techono ikkiro anfeemmo halaaleetina konne garaati. Hakkuyi gedensaanni xa mannihu madadi gobaana yitawo kakkaonni laalanni kae miidiya hee'noommoha konne Sidaamu miidiyi networke hanafamara. Hanafante aguri qalchu wido xintanteenna miillasi ledo gobbaadi diyaaspooru Sidaamu ilama ledo hakkoye qalcho xinte kawa daara alba social miidiyu aana roorinni Feesbuukete live streaminge hala'lado yanna adhe kae Sidaamu daafira keeshshehu geleellohu isooti. Miidiyu looso affinoyi ki'ne. Miidiyu mageeshshi gaazeexenyi mageeshshi mitto miidiya mitte mashalaqqe loosate hasiisawore afootto. Isinni qaale xa'maho, isinni viidiyo xorshaho, isinni live streame assaho, isi ediite assaho, isi interview assaho. Konni daafira Habteeti yaa umosi dandiino mitto miidiyaati yaate Sidaamaho wo'mankare xaphi asse amadino. Hakkuyi gedensaanni la''atto woyte mittu qarrinke giddono ikko gobbano hee'noommori farsha yaate akatooti. Mitte ajuuja daganketa darga gansiisate ikkewo deerra iillishate mittimma hasiissanno. Hatti mittimma balaxxe gobbati daggino. Gishsha kalaqe wona yuummohe gede Awustiraaliyaho nooti Sidaamu ejjeetto konni alba hadhinoti dagansa daafira raala noonsati Awuroppuyita afoo xaadinse ka'ne mitte dagara xa dange hee'noommo qarqarra hinge luuncaambeemmo gede gobbaanni nooti Sidaamu ilama mittimma halante insano mittowa dagge giddono mittowa daanno gede assini sharro giddo dugugguru miqicho ikke saihu Habteeti. Konni daafira kunni xaphoomu la''atto woyte Habte Sidaamimmatenni aattosi dargi mitto Sidaamu daafira heeshshosi baala kakkalihu ejjeetto gede assite kiiratto manni giddo kiiro mite yaatto. Kiiro mite yaattohu Habte Yaaqoobiho. Konni daafira Habteti anfe galantisikki lubbote noo daafira digalanto. Korkaatuno duucha woyte isino hattee yaanno. Balaxo aanno tenne dagara lubbosi sayise uunno. Tenne dagara lubbosi sayise uunno geeshsha hige ani konne assoommo dagate yine dianfeemmona. Habte isi daafira saambara hasi'raokkihu itaa agaa noommo yee kiirawo daafiraati ikkinnina gobbara fullo manni hakkoyeno ajo batiro heeshshosira ikkitawo saante afiwi xinqire hee'rawo manni hakkoye baala waxxe asso agure lemiina shoole saate tenne daga daafira kakkalama lowo geya waagunni kiirrayi waagaati. Tenne ilama affu. Tenne darawo affu. Tenne Sidaamu affu. Tenne Sidaamu halaalino afu. Konni daafira Habte sammine lamunna sasu qaalinni xawinse gundayiha dikkinona kageeshshaati isire yaammora baxeemmo. Wole Habte daafira kayinsanni woyte ilamasi la'nanni woyte Habte wedellichaho kayinni araarsaanchimmate akati Sidaama mitto assate akati addinni noohu lemuu diri aleenniiti gobba fule keeshshinohuna kayinni kowiicho giddo noo manninni aleenni Sidaamu giddo noo ikkitubba ille tuge harunsatenni wona kayinsinte gede isi Wodiidi Afrikira hee're Eezhiyaho noore, Awuroppaho noore, Ameerikaho noore Sidaamu fullahaano calla ikkitukki wolootu fullahaanono Sidaamu daafira coyidhanno gede hakkiinnino sae Sidaami giddo kalaqantanno gaancenna kibbura Sidaamu umosi mittimmasi agadhanno gede lowore assinona tenne widoonni nooricho kayinsummo. Habte kalaa Saamueeli yiinte gede baxxino baxxino qote afi'rinoho. Baxxino qote afi'rino yaa mayyaate? Duqqate chaalaati. Isiti baxxitinote. Mannu ayeno ikkiro manchu beetti hedotenni baalu mitto ikkara didandaanno. Hedotenni mitto ikkaahano ikkaakkihano isi ledono mitto ikkaahano ikkaakkihano qacce diqolaana baalanka gamba asse hedote ammananno beettootina. Konne wole wole hedo afidhino mannoota, wole wole paarte abaale ikkitinore nafa ikkiro gamba asse hasaawisiise manna baala dikkote fushshanno. Lowo manna anfoommokki manna hase fushshe xawo fushshe salaametenni aana hasaabbanno gede assanni lowo geeshsha loosino, lowo looso loosino. Isi baxxino beettooti. Baxxantenni Sidaamu isi gedeeha wole diafirino. Tokkichaho, mitticho beettooti. Hedotenni, assi'rasinni, daafurasinni, loosasinni baxxinoho. Baalunkura ikkaaho. Baalunku afino, isi kayi baalanka diafino. Isi baalanka afino gede asse kiri'mi asse manna Sidaamu mitto ikke sharroteno siahono baalantera tababbare taggalama gede assatenni addinta baxxinoho. Iso hoogankenni sirbaanchu reyiro sirbaanchu fulawo, Habte reenna Habte gedeehu Maganu oonke ikkiina hattoo hendayihu dino. Lowo geya addinta baxxino beettooti. Maganu assosi beetesebesi lossitino gara ikko hakkuyira lamenka galate sa''a saeemmo, Maganono galateemmo isi gedee afi'rankenni lowo geeshsha taaddalamoommoreeti. Konne ilte lossituti beetesebeno Taaddalantinote dagate ikkaa beetto iltinoti baarakantino beeteseweetina. Kayi yannantenni hariyoti lowo geeshsha raassitae. Ani kayinni mitte yaammora hasireemmoti yannantenni aja beettooti. Kuni xibbu bushu xibbu xa dayihu lowo mannaati gadhe sainohuna isi isi idimenni nooha haare disaino. Iso shiinohu kayi Sidaamaho assino daafurootilla shiinosihuna xibbu shiinosiha dikkino. Wole widoonni kawa qolle amadisiinse kayinsayti Habte noohu manni gobbaraatina. Atino seeda yannara manni gobba heedhe dawottona manni gobbara hee'ne maalu calla hakko hee'ne hedotenni meessi gobbara hedote sharrotenni Habte noohu kowiichootina mageeshsha ayirrawo xinqi'ne galloyiwa manni gobbara loonse ale woro dodamme meessi gobba gede coye baalu dinjaawona togoo qarri giddo hee'ne togo daga'ya yaa mageeshshi waaga baatisiissawo haranchu hattee kayinsummoro. Habte lame sase hige reyino. Lame sase hige reyino. Xiwameenna marre xa'minoommosi. Ayizoo yitinoommosi. Assisita diku'lino. Mitte reyasira mittu korkaatino tenneeti. Xissame hee're afaasihu nookkiha, ku'laahu nookkiha, ma'laahu nookkiha keeshsheeti hospitaale einohu. Hospitaale mari qaxxita wode ICU no einohu. Hakkeeshshi geya keeshsha geeshsha callateeti. Callate reyino. Manni gobba callantayitella. Xaano ikkiro anera xissayi noohu isi reyo xa'misinummosikkinni towaantummosikkinni ayino assinummosikkini reyinoti lowo geya xissiissaate. Techo roore xissiissayi nooti kayi hakko galtesi hanqafe ayizoshi yaanni nooti no. Qaaqquullisino jajjarayi no. Manni gobbaraati noohu. Jajjarayi no. Isino jajjarayi reyino marre dixa'mino isi maafame baino. Manni gobba hattolla assitawo እና xissiisaareeti. Xissiisaareeti. Wole Habtere kayinsayi woyte ate ledono ikkono wolu manni ledo isi ledono hasaambayi woyte hattono loosaawota bubbete aana shiqqawo pirogiraammate akata la'nayi woyte Sidaami giddo konni albaanni kalaqante sa'ewo jajjabbu manni lawishsha Aliito ajuuja gedeeta seeda ajuuja afi'rewo Habtenna Aliito lawisiisaari no yinayi kayinsayi duucha woytena tenne ragaanni yaattori no? Habtete mitte rooru manni daye miidiyaho coyi'rawotenni afara dandaanno. So koye ki'ne afi off mic dumbaanni sammite jaalu gede bilbilte hasaabatto woyte macciishshinoyirinna hatti hatti hedo soorri'noyiti hatti lowo geya ittaate. Kultooti yee kulaaeri lowori no. Ani mittu gobba noo manni gede Habte gede shiqoommo manni dino yaa dandeemmo. Kultooti yaanni kuleyoere xa isi saino daafira. Sidaami dagaati. Sidaami daga poletiku dhagge loosama hasiissawose deerri fula hasiissawose deerri difultino. Wole aguri bareeddanke aana nafu sumuu dineemmoreeti ninke. Wolaphote daafira waaga baattitino maatera uuneemmo afamishshi hakkeeshshaanti. Agurre wole diinakkira hinge. Tini annu sa''a dagginote. Miniliki albaa noote, Miniliki waro noote, Jaanooyyeewanna worbu no, Dargete waro no, Ihaadigi yanna no, dange techo soorrote gashshooti geya fullammo geeshsha Sidaami dagara hiciwu kainokki dargi mittuno dino. Tenne yanna giddo kayinni albisa qooda godo'lite daggino mannooti dhagge dokimentere ikko miidiyaho shiqa hasiissaase bikki dishiqqinona ajuuja noose. Tenne ikkate maricho assino? Wodiidi Afriki giddo miidiyu roso qajeele uurrinsha e'e rosino. Xa naqaashshe ikkitawoti roore footto sooshaal miidiyaho la'nanni hee'noommona hattee istuudiyubbara e'e kae wo'naalsha loosanna loossino footooti. Laalasi ajuujasi wirro tenne gobba daye Sidaami dhagge leellishate. Sidaami giddo noo worbuulli dhagge. Isi mitte loogona la'ammora soyinoeti. Maafu dawoye mala Alito Mala Initiatives mala baitta anna hoogge Alito baitto anna manna baitto mala hoogge mala baitta anna hoogge Alito baitta waamma hoogge yitawo yaatto giddo adhewoti. Hakkuyi uurrinshanna uminni tenne dagara loosara halchewori noonka. Wole sai. Jirote Sidaamu afi'rino jirooti. Baatto giddono ikko baattote aleenni afi'noommo jiro no. Ninke xaphoomunni ise gashshinke garano gallona camonna culku aana gonxe ka'ne qeeqqalo huucci'neemmo mannaati. Gade tini ittiyosi. Qiniitu unnosihu mitte qilxo huxxe kae leellishe qelephise qiniitu unnosihu umisiha shiima atootise bookkise iimira iillishe mageya assaa woyte ninke mageeshshiricho amaxxine ka'ne hakkoye leellisha hakkoye yanna xa'mitawa bikkinni egensiisa dandiinoommokki dagaati. Tini laala ittiyosiho isi. Konni daafira Maganu fajjo ikkiro daye mittu lamu agani giddo shoole onte lee lamala Sidaamu dhagge, Sidaamu ejjeetto, Sidaamu woga, Sidaamu jiro kalaqamuyita konne gamba asse kae dokimenterete deerrinni loose Sidaamahono wole dagarano kalqeteno leellishate laala hala'lado noosiho. Tenneeti hashsha barra sooda warro coye afiisi fultaati. Mayikete duumbaa hasaabattate. Konne la''atto woyte galaahe. Atino anino baalunku manchi inteemmo. Tini daga ikkewo deerra iilliteenna, tini daga duubbe itteenna, tini daga doogimarunni qae higgeenna, tini daga Maganu uyinnose annuwase araddara, Maganu uyinnose bushshira buljite, duroo'mite, qawaaxxidhe heedhara boode gaamonna boodu manni calla ikkikki udume daga ikkewowa iillitara baalunku halchineemmo. Isiti kayinni ninkete dantewote. Tini balaxxe leelteosite. Konni daafira tenne baala laala ikkeyowa gafa masse ganikki mereeroho tennera fulloti shiqe anfosiha godowa ittawate. Shiqe anfosiha ikkikki shiqe xa'miyosikkiha waa unnosikkiha jawaati yiinnosikkiha ledde ledde ittawate. La''atto woyte ninke koye farsha no, isi hakko no, boode ilamaatilla Wodiidi Afrikira noori Sidaamuyiri. Wole shiqqe lubbimma xaadawo mito Ameerikaho no, mito Awuroppaho no, togo ikkine billaalline ba'ne hee'neenna tennera fuliyona kuriuu la''atto woyte bixiisse hariyorinna ajuujasi ilamate gedeno Maganu lubbote wori geya lowo shedeeti. Miidiyu ogeeyye qarqarirano tini laalanna tini ajuuja noohura isi su'mi ikki wore loonsayi gede ninkera dhaansa wore saino gedee ejjeettooti. Tenne ledo amadisiinse kayinsayiti mitte jawa gede ka'a hasiissaati manchu beetti ilama lophawo reyanno hedeweelcho reyono kalaqantara dandiitanno. Kayinni ilamate mereero baxxeewo jawaatu manchi jawaata noosi jawaata ajuuja noosi manchi hedeweelcho baxxawo woyte Iso hooga wole ikkite heedheenna, layinkita demmo hatte ajuujasi sufisiisa hooga layinki reyo ikkitannona, hatte addinni miidiyu jawaatu miidiyi Sidaami gede kalaqamawo gede jawaata miinju, poletikunna dagoomitte heeshshoyi jawaatihu Sidaami kalaqamawo gede jawa ajuuja noosina gashshootu gedeno jaallate gedeno hattono ogeeyyete gedeno haafte ajuuja sufisiisate ayiwinni maricho agarranni yaannoha harancho haranchore kayinsummoro. Bareedu fooliishshi'ralla direyanno, hedosino direyitanno. Tabaabbarrummoro mitto ikkinummoro Habte Foundationennino fana dandiineemmo. Jammariyori xa wona isi yaanni aguriyona kuri bareeddate manni documentary filme loosiiseemmo yee jammariyoti inisheetivubba no. Hakkuri gudisiinsayi gari no. Habte Initiation yine fanne no assiniro Sidaamu taarikella alba qole haa'rara. Isi jammariyoti legasesi ba'akki gede legasesi alba qolle haa'ne ha'nummo ikkiro bareeda qalla illa ha'neemmo. Hakkoye lawe bareeda qalla illa ha'neemmo. Bareedu albaa fulihu qocci yaanno wote hallinkenni qocci yeena umbe hakko gantammonku isi gedeeha ilate hiissa hasiissanke daafira isi foundation isi vision qaxxalsiinsayi alba qolle ha'nanni gari millinoommero lowo gede asse mangiste inna daga tabaabbarturo assitara dandiitaakkiri dino. Lowore assa dandiineemmo. Ninke bare Sidaamu bareedaati. Sidaamu mangiste bareedaati. Sidaamu daga bareedaati. Sidaamu geerri meenti woxxaatete bareedaati. Kuni ninkera dancha egenshiishsha missaaleetina baalunku gashshootuno non governmental yinaniti hakkuri baalu tabaabbarre mattaassebiya loonsiro dancharicho ikka dandaanno. Hattoo beetto qolle ila dandiineemmo. Hattoo beetti fulankera dandaanno. Hattoo initiation adhine loonsoommero lowo geya dassi yaanno anera danchate. Maganu fajjo ikkeenna sai sai gedensaanni laalasi noona hattee laalasi baatto kaddawo gede maa assa hasiissawo yaannowa lamu garinni umihunni hee'rate woy isi amadooshshi geegote amanyootisino hakkuyi giddo assineemmo beeqqo Sidaamu worbuullira uyineemmo ayirrinye baxille xawinse ka'ne geegiissa umi looso ikkitawona. Konni daafira Sidaami daga ikkihu Sidaami daga wolaphote manchitinna gooro ittiyo ilama baalunku giddo gobba noori ge social mediano ikko televizhiineteno la'nanni hee'noommo xaandummowana geegote amanyootisi isi tenne dagara dafeyo bikka xawisawo garinni geegiissinummosiro lowo geya tashshi yaannoe hatto ikkiro. Hakkiinni aane noori garaho konni albaanni bareedu bai gedensa hawa amadinosina su'misira ikkaare illete leellaari shiimurichi lowori noonke anganke duucha bareeddanke ba'eyo kayi ba'u gedensaa qaaggote ikkaare qansoommo kiiro boodeho lawishshu gedera adda coyi'niro miteekkine Sidaamu woga hari giddoonni worroye ejjeetto ore gutu malaatisi'noommo. Anninke Wolde Amaanueeli hawulte la'nanni hee'noommo sooddeyye. Konni gobbaanni kayinni maate gamba yite ka'e qarqara qarqaraho takili'uutano ikkito eettiraotano togo togoore assinoyiri no. Hakkuyi duumbaanni kayinni gutuu leellawore assi'noommori dino. Dhaggenke mannu sai gedensa hawame gatate akati. Konni daafira dagate danfa duuchu gari xawisa dandiinanni. Doogo su'mattosira dandaatto. Rosu minna su'mattosira dandaatto. Uurrinsha mitto ijaara su'misinni su'ma dandiinanni. Konni daafira kaayyu lowoho. Konni daafira uurrinshano ikko addi addiri togoo togoo dagate dafeyo manni daafuri mullawa ba'akki gede hattee balchooma lende abbinoommoro xa bashsho su'mi'neemmo woyteno gargare hoolanke hee'rara dandaanno. Xa kayinni hakkoye gadado baala ho'linoommo. Ati dhagge'ya tenneetina egennantu eteenna dee'ni yee xiiwamaaheha kakkalamme kakkalo baatte daganke hoo'liteyo aanina xa qiniite afi'nummo woyte hakku balchoomi rosama noosi. Hakku techo rodiinke Habtira calla ikkikki duumbara hinge ha'ne tenne dagara waaga baatte deanteyore golu golunkunni xinqisiinse ka'ne afamishsha aa dhaggete gede hallanyaho ikkara dandawo, gaamote ikkara dandawo, togo assi'ne assi'ra noonke. Hatto ikkinirooti worbu ilamaahu. Gedensi ilamano jawaattahu hatto ikkinummorooti. Dhaggenke ajinshe maanfe kayinni duqulsine ha'neemmoha ikkiro diseekkaonke, beettu beettira diseekkaonkena tenne guto assi'ra hasiissaonke Sidaamu gede. Sumuu yaa noonke. Bareeddanke qarqara sumuu yaa hasiissaonke. Dhaggenke qarqara sumuu yaa hasiissaonke. Borreessaho dino. Mannu shiimare asse lowo maxaafa borreessi'raho. Ninkera lowore assine ka'ne qoola ditungeemmo, illete leellawore worrummokki ha'neemmona kuni balchoomi kaajja noosi yee hedeemmo. Hakkiichinni aane maatete hajooti. Aye mito woyte hige duuchu roduuwi sa'nummo yanna giddo Sidaami sharro korkaatinni darga darga ubbiyorino. Ubbu gedensaanni duhano gattawo goofimarcho hige maatete. Galtete angaati, annu amate angaati. Hakkii batiriro wosiila yineemmote. Ninkeno ikkinummoro shiima yanna macciishshamaanke hakkuyi gedensaanni towaanyinkona hakko bikki ajjawo. Kayinni geedote ikkaworicho assa ilameyo qaaqquulli danquullu lamuno yanna uunnokkiri miidiyaho loosatto woyte mageeshshi geya yanna maatete uunayiro atenkura tenne miidiyu ogeessa ikkoottoro diyeemmoyina yanna uunnokki maate danquulli noona kuni danquulli darga ganta baa bayicho iillitawo gede qeechanke fulloommoro. Galteno no xa konni gedensaanni heeshsho hiitto suffaaro dianfoommo ge hattee anfoo Maganu. Kayi Sidaamu daga gede Sidaamu gashshooti gede malamme ka'ne oososi baa bayicho darga gantawo gede shedenke hoo'linoommoro lowo geya danchaho hedeemmo. Tenne daga halammummoro tenne daga afidhino jiro tenne daga dhagge filmete deerri, diraamu deerri, dokumenterete deerri addi addi afuubbanni ikkewo deerri leeltawo gede qeechanke baalunku fulloommoro mittu kaameeru ogeessi halamiro, mittu iskiripte borreessate halamiro, mittu dhagge kulate halamiro halammummoro assineemmokkiri mitturi dino. Afoonna arrawo xaadate hajooti, wodana xaadate hajooti, waaga baatate hajooti. Hakko garaati. Hatte gede guunjeori nafu duuchu reeriro tenne yanna duuchuri huluullaankeri haammaturi kalaqamiro nafu guunjo baala dansine Guunjo heedheenna gottine gomate aleenni buumbe ka'ne dagankeranna gedensi ilamara qaaqquulleho woyyoore assine ka'ne ninke tenne konne lambeemmo, daganke tenneeti, dhaggenke tenneeti, jironke tenneeti yine ka'ne bashshonni roore leellineemmo gede qeechanke fulleemmo gadadi noona miidiyu ogeeyyera, afuu ogeeyyera, miidiyu uurrinshubbara tini isi amade dayinoti yawo lowoti nooti leeltaena tenne darga baabayicho gansate qeechanke fula hasiissanno. Mitte xaphi assate widira hinge ha'neemmo hige hasaambayi hee'noommo hasaawa Haabtera dikkino coyi'nayi hee'noommo gattewo ilamara Sidaamu dagaraatina. Haabte kayinsayi woyite duucha hinge wona kayinsayinte gede xawo loosawo pirogiraammara ledote Haabte ledo gillete assinayi hasaawinni silkete hasaawa woyiteno duucha woyite Sidaamu giddo mittimma kaajjitara xa wonanku hasaambeemmo hasaawino wonanku konne assinoommero konne deerra konnericho worroommero yinayihuno mittimma heedhurootina Sidaami giddo tini mittimma kalaqantawo gede hatte looso lowo looso loose saino. Mittimmayire hasaawe mittimmayire duduwe mittimma kalaqate sharrame gale hose didaafuraona duucha yannara hexxo mudha hoogate akati no Haabte giddo leellawo hexxo nookki bayicho coyi baalu ruukkiyo yannara mito woyte mitore loosate ka'e hexxo mudhite agurte badhera gattona Haabte giddo tini dileeltawo addinni hexxo mudha hoogate akati mittimma kaajjishate akatina kawaanni qolle noohuraati sokka sayinseemmohuna mittimmanke sa'u yannara assinoonni wolaphote sharro giddono jawa qeecha godo'litino. Xaano Sidaamu tenne mittimma albira qole kaajjishenna jawaachishe sufawo gede harancho haranchore mittimmayire yine xaphi assate widira hinge ha'nummoro. Hakkira mara albaanni isi yinona mitte lowo geya stress asse coyi're sa''a seemmoti maati bareedu bareendese anfayihu reyino barraati hoongi barraatina bareedu ooso lowoti noonkella Sidaamu hakkeeshshi geya ooso hoongoha dikkino. Bareedaho xa assineemmoti daggayi noo oosora xa noo oosorano bareedu reyo ani ane reyo yinayi reyinayi halchinayi gede assitaate. Xa assineemmoti isi bareedano isira ikkitaati dino. Alba bareedu fulanke gedeeti. Noo bareedino alba hige haraa gedeeti. Hasaambayi hee'noommona mittimmate yoottotera mitte mannu mitte hedo galtenna galtaannino diafi'rino. Giddo amaxxineetilla hiittee adhe lossiro manchu ilamatenni giddo bunsheno afi'rino danchummano ledo adheetilla ilamahu hiittee lossireemmo yaannoti no. Mittimmate aana loonsonso babbaxamate aana loonsonso babbadote assaawe giddo manchu beettira dihoogga horontanni. Kayinni hiittee adhe horonsiro xa tenne qiniiticho anganni mittimmayita yitaata haare milli assire mittimmate widira hingo ha'nonso babbaddaa hedo noona hattee babbaddaa taa'ne ganganni buko hoolle hattee aana babbadambo yitaate niiti lamannu babbadamaho. Mittimmate widira hinge ha'nummoro la'noommo mittimmate xiqima mageeshshaatiro sa'u dirrara siunnino gaadunnino la'ne sa'noommo. Mageeshshi geeshsha guma laalte sa'uro mittimma hatteetilla ninkera xa xaqqantaati kuni qaanu. Tenne xa iso assine assaandayi gara no isira yineemmo hendeemmo hedo no. Disira calla isira assinayiri dino xa kunni ka'a bareedu albaho fulaahura xa noo beetti bareendesi alba garaahura mittimma loosaahura mittimmatenni bareede loosa daafira assitaatena hakkuyi aana loonsummoro kisaaru dino eda de'nayi hedooti. Mittimmate loosa aye woteno dikassarsiissanno. Baalunku isi hedo gede isi taggalamayi hari gede hakkoye qaxxalsiinsoommoro isiti ekerano dassitaasi. Hakko gari ha'nummoro danchaho. Mittimmanna hexxo mudha hoogate aana hatteno noosi laonna albirano Sidaamu ma gari qaafa hasiissawosi yaanno haransite kayissenna. Mittimmanna hexxo hexxo mudha hoogate la''atto woyte mito woyte sa'nummo poletiku sharro giddo hige guraano ikko qiniiteeno gambinse anfa dangoommona sa'noommo taqqa lowo geya ayirritawate lowo geya guffa batidhinote. Tenne guffa gobba hee'ra insatena kayi mitte mittenta gufo mitto mittenka sufo seekke affa keeshshitino. Mannu giddo gobba noo hedo shiffa woyte mannu billaalla woyte Giddo xisso egemme kae konne manna gamba assate albisa qeecha godo'la keeshsheyo isooti. Anfa hee'ne ubate. Mite mite yanna xagarante heedhe miicante heedhe affa agurte manna gamba assate waaga baata caara hee'reenna gamba assa. Tini elto sae sae afi'riyo manniwi agadhinanni akattaatina hattoonniiti haara abbeehu. Duucha la''attuti iseeti. Mannu hasaawa mimmito morke afoo qaame kawa ka'e gawo yanna no, sharrote giddono ikko. Hasaambo yaannore balaxe abbahu isooti. Guraano ikko qiniiteennina hasaawunni ammanaahu shiqqine hasaambummorooti, hasaambummorooti, malammummorooti, mala initiatives yaannore nafu kalaqeho hakkii kaeetina shiqqe hasaawa tirtaari lowori no yitawo imnete no hatti isite. Isonna iso labbaari noote. Mittimmate yinayiri shotu gari didawo. Sidaamu poletiku dhagge giddo ga'a dhaggete anfeemmori lowori noona Sidaamu sharro techo xa noo deerra daggeehu roore miidiyunni la'nayite duumbaanni dagate xawo fulteyokkiti mittu mittunku dargira mittimma abbate baantoyenna kakkalo hala'lado no. Giddono ikko gobbano. Mittimma abbate danfoye, mittimma abbate songinoyi songo tuuta songinoyi songonni aliidite dagate giddo. Diinu caalu gede haranna hatto ikkine canci abbinoyi. Mitto ikkini woyte kayinni alame maalale assidhino. Mitto ikkini woyte alba egennammoyi alee egennammoyi. Mitto ikkini woyte ayirrinoyi. Mitto ikkini woyte ewelo'oo yinayire su'mire afi'noyi. Mitto asseyonkehu kayi sirnyaho. Mayi wolapha noonke. Uminke umonke gashsha noonke. Kawaanni higge togo ikka didandaatto. Umikki baattora ayirrinye ho'laayaha hoo'late. Umikki miinja umikki hajaja dandaate. Tini kayinni darga gantu woyte xa geerchu yiino wolaphonke shottoonke yiino shottaokki gede agadha meessite. Xa shottaokki gede agadhate mittimma hasiissa. Dangummo kawa konni gedensaanni shottaokki gede massa hasiissao yittoro sirnyu hasiisaonke. Umo mitto assiteyonketi qoqqowu mootimma kalaqira noonke yaanno sirnyu hundaati Sidaamu baalu no. Aantete mayi sirnyu hunda gamba yaa hasiissa. Mootimma mootimmate deerrin daga gamba assao sirnya kalaqa noose. Hakkuyi hundaati daga gamba yitawo gedenna albillicho mittimma hadhawo gede assa dandiinanni. Sirnyu hoogaha ikkiro mannu umisi umisi sirnya afi'rino. Mitu kokkete sirnya afi'rino. Mitu mi'naya afi'rino. Mitu ji'laya afi'rino. Mitu buddeena itate tima ga'mate sirnya afi'rino. Konni daafira addi addi sirnya afidhino daga hakko sirnyinsanni roorrore la'awo gede assate kalaqo hasiissanno. Roorro sirnyi hundaati daga gamba yitawo. Konni daafira mootimmate gede daganke alba sharrantu gede gamba asse mittimma leephote fulleemmo gede hige lemiina lamala diro wo'ma keeshshinoommo mini fulloommo xa haaru mini minammo lowori hala'ladorichooti hasiisawari hige la'nanni hee'noommona hakkoyeti jifaa noonkehu. Mitte ama nafu qansitaa ama qaaqqisera qishshe itisate qaaqqu raaraa qarrisaa ikkiro awuutaahu la''atisaahu dogisiisaahu duuchu gari no. Konni daafira tenne daga hasatto maati isi yaannoha ofolline seekkine keenne hakkuyi gedensaanni sirnya mitto abbine hakkuyi sirnyi hunda Sidaamu baalu gamba yaanno assine baalu gamba yaano hoogiro baxxiteyo hedo noosihuno bao yaa agurre ka'ne hatteeno kawajjamme dandiine ka'ne albira qaafe harate sirnyu hasiisaonkeeti yeemmo. Sirnyu hooginkero gamba yaate lowo geya mitii'minanni hedo babbaxxinanni daafira mittu qaru sirnyi hasiisaonke. Hakku sirnyi mootimmano abbito maamaruno abbo wole wole uurrinshubbano abbito ispoortete ragaano abbi lophote ragaano abbi bareeddate hajo kayisseno abbi Sidaama kayi gutunni gamba assankera dandaanno ajandi woy sirnyi hasiisaonke yitawo ammanooti nooetina hatti hattee ikkite heedheenna kayinni dagate gede lowori ammansiisaonkeri cincineemmori ajiiffataokkiha ganteemmo sirnyi daanno woyte hakkuyira eeyyamme ka'ne albira harate lowo geeshsha umonkeno qixxeessa hasiissaonke yee ammaneemmo. Hee'noommo yanna duuchare hasaawate didandiissiissinote. Gobbate gedeno hee'noommo yanna Sidaami gedeno hee'noommo yanna sayishshaho darga marre ka'ne amande ka'ne hasiisawo garii tantanamme qinaamboommo yanna dikkitinohona tenne yanna macciishshama tenne yannanni kayinni mittowa daa ninkeranna gedeni ilamara lowo geya hasiissawo yeemmo kageeshshaati kayisama. Mittimma mageeshshi geya hasiissaanke yitaatera ani duucha aynet duuchu dani noo qaaqquulleeti losseemmohuna qaaqquullu kuni ani losseemmohu duuchuwa dayino duucha gosa giddo dayinohuna lemiina ontete sajjuu geeshshi Gosa giddoyi dayino. Kuri qaaqquulle baalaho annu aneeti. Mittimma ikkitaa gede tasmaamma gede mitteenni sumuu yite heedhaa gede asseemmohu lowo geeshsha aneeti anna labbaa qaaqquulluna. Tini mittimma anna labbaa mittimma alee hee're la''ayi noohu, alee gargarayi noohu, alee gashshayi noohu lowo qeechi noosi. Woroo noo ooso no bushshuro annu callu assaari dinona oosono lossitto gariiti ikkitaahuna annu aana kayinni gashshaanchu aana lowo halafinnete noohuna gamba asse tamaarsiisanni seejjanni aye assanni mittimmate aana loosa lowo qeechi no annu aanaati ane aanaati kuni qaaqquulliti albillittete xafantinohuna bergix ani hoogeennano qaaqquullu hee'ra dihooga yaa ikkikkinni kayinni mitte gamba asse giri'ma asse assate atteeti. Wona tasfa mura yoottoti Sidaaminyu maati hakku qaali hexxo mudhate yoottotera hexxo mudha hoogate habte lowo lowo missaaleeti ikkara dandaanno. Heerate gobba wodiidi Afriki lowo geeshsha heerate kabbaade gobbaatina hattee giddo hee'renninni tayise saere kowiicho noo mannira calla ikkikkinni hakkiicho noo mannirano isi tasfa ikkino beettooti. Loosaari gudinse barru fushshaa gudise fushshaana miidiya kowiicho calla ikkikkinni hakkiicho nafa kalaqe hakkiicho noo manni ledo hakkiicho mangiste ledo embaasete ledo loosiyori loworeeti. Konne baala assihu baalu baaluri alga balga ikkeenasi dikkino. Tayise saereeti hexxo mursiisaa coye baala kade saero hexxo mursiisaari baalunku marriro hexxo mursiisaaricho dikkino xa bareende ha'nironna hakko gariiti bareende qeellaahu baalunkurichi maccaewa calla hee'ne dikkino maccaeokki giddo hee'neno hexxo tasfu widira qola dandiinayina isi ninkera dancha missaaleeti yitaati noona tasfa mura dihasiissa hexxo mudha dihasiissanke yitaati no. Jeefote Habte Lubbama daafira kayinseeti hakkaanni qolle dagankerano ikkaricho bareedu hee'reno reeno bareedaho isi kaehunniiti dagankerano ikkare kawaa qolle tunga hee'noommona xaphi assate widira hinge ha'neemmo woyte babbaxxewo korkaatinni xa Habte manni gobbara hee'reeti lubbameehu xa xawo assinayiri hala'ladurino hoogiro kayinni tenne albiidinke sanyo geegote amanyooti ikkawo yine hendayina Sidaami gedeno wona kulateno wo'naalummonte gede xa nooricho wo'mu wo'ma reqecci asse xawisate babbaxxitino mitiimma heedhawo daafira konne tuqu xaadooshshira hala'ladure xawisa didandiineemmona kayinni Sidaami gede wedellu aja dume dandiitu bikkinni Habte geego aana xaphi yiinorichi sanyote barra geegiissinanni yine hendayi kawiichira abbinena tenne aana Sidaami gedeno Sidaami wedellino hala'ladu beeqqo assawo gede haranchore sayinse gumullummoro. Maahoyye, xaphoomunni Sidaami daga dancha darga iillitara halchawo manni baalu aju akkalu meyaa labbaahu gashsheehuno ikko gallohuno wedelluno sa'u poletiku sharro giddono hala'lado qooda amaddinote Sidaamu ejjeetto. Konni albaannino hige babbaxxino korkaati kaeenna togo manninke reyanna ayirrinyunni geegiissine haasa'noommona kuni rodiino hakkuyi manni hatte roduuwinke gede tenne dagara raantireyo ikkasi bikkinni hatti madarshu amanyooti komite uuytawo xawishshi garinni miteekke sanyote barra ikkara dandaanno yine wo'ma xawishsha madarshu komite iillishshawo yineeti agarrayihuna hakko barra geegiissinummoro geegiissinummoro danchu mittu bareedu amanyootinni geegiissine bareedu sairono gedeni ilamano hakkoye la'a dagansa daafira woxarattaworenna wolqa hiiqqantawore ikkitawokki gedenna isi ajuujano isi laalano hakkiinnino dane roorro garinni darganna gafa iillishshawo gede baalunku qeechasi fuloommeronna hakko gara assoommero lowo geeshsha tashshi yaanno. Maateteno jawaante ikkawo, jaallasirano darawosirano mini mannirano wolqa ikkawo daafira tennera baalunku hee'riwa hee're tenne sokka macciishshino manni Sidaamimmate gadadosi isi geegora leellatenni xawisoommero lowo geya danchaho. Kageeshshalla yinanni. Ayirradda daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitiniti odeessaanchu hattono sharramaanchu Habte Yaaqoobihu hedeweelcho lubbamanni Macciishshamino dadillenna Habte ayeti Habte Yaiqoobiyano ma gari geegiissinanni yaannohunni harancho hasaawa Habte shiqqe affino muli jaallasi ledo assinoommo hasaawaati. Bero barrano ki'newa mashalaqqe iillinshanni honsummonte gede kuni jawaatunna bareedu sharramaanchi manni gobbara yaano Wodiidi Afrikira hee're hedeweelcho xaaddinosi xissonni tenne alame reyote baxxino 42 dirisinni Habte Yaiqoobiwa mannu gobbara hee're lubbamasi korkaatinni babbaxxino korkaatinni xaa geeshsha gobbate giddo geegiissatenna iso hakkiinni haare abbate lowo sharrooti assinanni hee'noonnihuna wona xawisate wo'naallinte gedeno geegote amanyooti ma gari ikkawo, madaarshu amanyooti ma gari ikkawo yaanno xawishsha uurrinsoyti madaarshu amanyooti komite yanna yannante xawishsha uyitawoha ikkawo, ninkeno ki'newa qolle mashalaqqe iillinsheemmo. Kayinnilla baalunku Sidaamu daga Habte Yaiqoobiha Minalbaat koye gobbate giddo nookki daafiranna hattono miidiyu aanaati duucha yanna habte anfayihuna habte afi'rate hala'lado kaayyo nookki manni habte egenninokki manni haammatu hee'rara dandaanno yineemmo. Konni albira kayinni loonsanni loosinni habte ayeti yaannoha woro woroonni dagate dandiini bikki xawisate wo'naallayti noo gedee heedheenna habte kayinni noomme yannara Sidaamu wolaphora, Sidaamu sharrora, Sidaamu mittimmara Hala'lado ajuuja hanqafi're hala'ladore loosanni dafanni daafuranni keeshshe hedeweelcho reyotenni baxxino Habtera xa wolere baanteemmori dino. Geegosi amanyooti aana leella Habte bareedu geegonni geegiissa Habtera maaterano woloota Sidaamu sharramaanorano dhuka ikkanno yine hendeemmo daafira baalunku dandiinummo bikkinni Sidaamu wolapho halchineemmo manni, Sidaamu daafira hee'nummowa hee'ne qurtineemmo manni Habte geego aana leelline macciishshaminonke dadilleno xawinse maateteno shesho halchine baxxino yitawoti tenne qixxaawonke sokkaati. Habte baxillaanora hattono hala'lado Sidaamu dagara maatesira Maganu shesho oo.